Православи халӑхӗ Кӑшарни уявларӗ. Чиркӳсенче Иисус Христоса шыва кӗртнине халалласа кӗлӗсем иртрӗҫ. Турра ӗненекенсем ҫак кунсенче сӑвапланӑ таса шыва килӗсене илсе каяҫҫӗ. Чи хӑюллисем вара пуҫӗпех вакӑра чӳхенеҫҫӗ. Кӑшарнири тивлетлӗ шыва халӑхра тур шывӗ теҫҫӗ. Хӑватлӑ кӗлепе хӗрес чиксе тасатнӑ хыҫҫӑн вӑл чӑнласах сиплеме пултарать. Ӳт-пӗве те, чуна та. Ҫакна ӑсчахсемпе тӗпчевҫӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫапла. Мӗнле кӑмӑлсем? Кӑмӑл лайӑх. Шывне ӑшӑтса хунӑ, что ли, паянхи куна? Ҫапла, а? Мӗнле туйӑмсемпе кӗретӗр? Ӗненсе, лайӑх туйӑмсемпе, сывлӑхсем пулччӑр сан пек, хамӑрӑн пурин те, пуриншӗн те сан пек чаплӑ япала. Кашни ҫулах килетӗр-и шыва? Ҫул, ага, где-то 20 ҫул, 22 ҫул кӗретпӗр. Кӑмӑлсем питӗ лайӑх, питӗ илемлӗ шыв. Пурне те, праздником пурне те. Шупашкарти арҫынсен мӑнастирӗ ҫумӗнчи вакӑсенче кашни кӑшарнирех пиншер ҫын шыва кӗрсе тухать. Кӑҫал кунти пӑр хулӑнӑшӗ 30-35 сантиметра ҫитнӗ пулсан та килсе пыракансене вакӑсем патне харӑс кӗртсе ямарӗҫ. Ҫавах та праҫник каҫӗнче кӑна кунта 3000 ытла ҫын пулчӗ. Вӗсенчен 1200 ытли хӑюллӑнах вакка чӑмса тухрӗ. Паян пиллӗкмӗш хут шыва кӗме килтӗмӗр. Пӗрре те сиктерес килмест. Вот хӗрачи халь ман шыва кӗме кӗрет. Вӗсем хыҫҫӑн килме пуҫларӑм. Ҫамрӑксем килеҫҫӗ те, эп те вӗсемпе килме пуҫларӑм. Калӑр-ха, мӗнле туйӑмсем? Питӗ лайӑх. Яланах шыва кӗретӗр-и? Яланах. Кашни ҫул пӗрре те сиктерместпӗр. Ҫулла та кӗретпӗр, хӗлле те кӗретпӗр. Ӗненӳпе мӗнпе килетӗр? Ӗненӳпе. Сывлӑх ыйтатпӑр, чир-чӗрсем иртсе кайччӑр тетпӗр. Ӗненӳ вӑй парать пулин те шыва кӗрес умӗн хӑш-пӗр ятарлӑ йӗркене пӑхӑнмаллине калаҫҫӗ специалистсем. Ӳт-кӗлеткене сивве пӗлсе хӑнӑхтармалла. Эпир кашни ҫул туссемпе ушкӑнсем пуҫтарса килетпӗр шыва кӗме Атӑл хӗрне. Пирӗн ҫамрӑксен моржсен клубӗ пур Шупашкарта. Эпир унта мӗнле шыва кӗме хатӗрлемеллине ҫыратпӑр, кӑтартатпӑр хамӑр. Тӳрех чӑмма пуҫпа кирлӗ мар. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн васкамасӑр кӗмелле. Сывламалла, ӑшӑ чей ӗҫмелле, пӑртак ӑшӑнмалла шыва кӗриччен. Ҫапла вара кӗрсе тухмалла. Пӗтӗмпех лайӑх пулать. Уявра шыва кӗме кӑҫал Чӑваш Енре 100 ытла вырӑнта вакӑсем каснӑ. Кашнинех йӗрке хуралҫисемпе, ҫӑлавҫӑсемпе тата медицина ӗҫченӗсемпе тивӗҫтернӗ. Халӑх уйрӑмах йышлӑ пулакан вырӑнсенче ӑшӑ чатӑрсем вырнаҫтарнӑ. Лару-тӑрӑва пӗтӗмпе пилӗкҫӗре яхӑн ҫын сыхларӗ. Шыва кӗме килекенсем ҫак ӑшӑ палаткӑсенче хывӑнса тӑхӑнма пултараҫҫӗ, кӗрсе ӑшӑнма пултараҫҫӗ. Лару-тӑру йӗркеллӗ, сыхласах тӑратпӑр. Атӑл хӗрринче шыва кӗрекенсене ҫӑлавҫӑсем кашни вунӑ минутрах хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтерсе тӑчӗҫ. Ҫапла майпа кӑшарни лӑпкӑ иртрӗ. Республикӑра шыва кӗрекенсен пӗтӗмӗшле йышӗ вунӑ пинрен те иртрӗ. Кӑшарни каҫӗ иртрӗ, инкек-синкек пулмарӗ. Пур ҫӗрте те ҫӑлавҫӑсем вырӑнтах пулса МЧС сотрудникӗсем, МВД сотрудникӗсем пӑхса тӑрӗҫ йӗркене. Юнашарах пулса ӗнтӗ Минздрав ӗҫченӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Алена Артемкина, Дмитрий Макаров, Виктор Степанов.